Saya akan mengeservis yaitu mouse saya yang dimana memiliki trouble yaitu di bagian scrollnya ya. Nah, jadi itu ketika digunakan tidaklah enak gitu. Tapi kalau unsuran klik kanan dan klik kirinya tuh masih enak-enak saja ya. Di sini saya ada contoh yang dimana saya membuka Photoshop ya. Di sini saya ingin scroll ke depan, tapi dia itu ketika di scroll tuh seperti kayak menolak ya. Jadi itu main-main. Tapi kalau scroll ke depan pun juga sama, dia itu agak susah. Nah, itu tidak bisa kembali. Nah, jadinya alhasil saya ketika menggunakan scroll biasanya hanya menggunakan shortcut ya, Ctrl 0 dan sebagainya gitu. Kalau usaha scroll saya itu jarang menggunakan scroll karena scroll saya pun ya agak error gini guys. Oke, langsung aja kita akan memperbaiki cara memperbaiki yaitu mouse-nya ya. Nah, jadi kita akan bongkar terlebih dahulu mouse-nya ya. Oke, nah jadi ini dia mouse saya yang akan saya perbaiki dan kalian harus menyiapkan sebuah tang yang nantinya akan bantu kita agar bisa memperbaiki scroll di mouse kita. Lebih tepatnya yaitu tang cucuk ya panggilannya ya. Dan ini adalah obeng yang dimana nantinya kita akan membuka mouse-nya ya. Kita akan buka dulu. Nah, seperti ini. Nah, jadi di sini kalian bisa lihat sendiri, di sini ada scroll dan tempat saya buat ngeklik. Di sini saya sudah diedit ya, ataupun saya rubah sedikit. Di sini seharusnya bagian cetik-cetiknya ataupun tempat klik kanan klik kirinya itu sudah saya rubah. Sebelumnya saya itu menggunakan yang seperti ini ya. Jadi seperti ini. Nah, di sini saya rubah lagi, saya solder menggunakan silent. Jadi kalau saya klik-klik sekarang kan suaranya itu sekarang sudah tidak ada ya. Dan sekarang saya akan memperbaiki bagian mouse-nya yang dimana itu tidak enak ya ketika kita gunakan, tidak bekerja dengan baik. Nah, caranya kalian buka dulu mouse-nya seperti ini. Nah, lalu di bagian sini kalian harus menekannya dengan pelan-pelan saja, jangan terlalu erat menggunakan tang. Nah, jadi kalian tang di sini. Oke. Nah, setelah itu kalian coba terlebih dahulu yang dimana kalian sambil mencobanya. Jika kurang erat, kalian atur lagi. Nah, jika sudah agak sedikit enak, dicoba kalian masukkan aja ke PC kalian ataupun kartu komputer kalian. Di sini kalian langsung tancapkan aja ke dalam laptop kalian sambil dites, tidak apa-apa kok. Nah, karena masih kurang enak, maka kalian cabut lagi yang dimana kalian kencangkan lagi mouse-nya, yang dimana kalian sambil mencoba ya. Nah, intinya ketika kalian coba ini rasanya jika kurang masih agak licin artinya itu kurang ya. Jadi kalian harus sampai agak kaku digunakan. Nah, jadi kalian lepas lagi di bagian sini. Nah, di sini jika tandanya ini sudah membaik, artinya ketika kalian gunakan di bagian scroll ini terasa kaku ya, tidak seperti sebelumnya. Jadi ini sekarang sudah berat ya ini.
berat banget. Kalau sebelumnya kan ceret-ceret gitu loh, dia itu mudah sekali digerakkan. Kalau sekarang agak sedikit kaku ya, jadi enak sekali digunakan. Oke, kita akan gunakannya pada testing menggunakan Photoshop ya. Nah, jadi di sini kalian bisa lihat sendiri di bagian Photoshop. Di sini saya akan scrollnya ya. Jadi dia itu udah enak ya itu. Ketika maju dia sudah enak digunakan. Walaupun ada sedikit kumat ya. Jadi ada kayak sebelumnya rasanya. Tapi yang penting sudah lumayan bisa digunakan, tidak main-main pada seperti sebelumnya ya. Nah, jadi udah enak ini digunakan. Nah, jadi itu dia caranya, tinggal kalian jepit aja menggunakan tang cucuk kalian di bagian scroll, lalu kalian seratkan aja. Maka hasilnya akan seperti ini. Nah, jadi itu dia cara memperbaiki scroll mouse. Yap, terima kasih telah menonton video saya dan jangan lupa subscribe ya.